हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। अभी ठीक चल रहा है अप्रैल का महीना और आज से ठीक 10 साल पहले जितनी गर्मी होती थी उससे कहीं ज़्यादा गर्मी इस साल के अप्रैल के महीने में है। अपन इंसान होके अपन को इतनी गर्मी लग रही है, सहन नहीं कर पा रहे हैं। तो सोचो नन्ही नन्ही चिड़ियाँ और गिलहरियों का क्या हाल हो रहा होगा। तो मैंने सोचा क्यों ना उनके लिए कुछ करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। मैंने अपने घर में जितने भी पुराने मटके थे जो भी यूज हो चुके हैं उनको मैंने ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है या फिर तोड़ लिया है और इसमें भी पानी रख देंगे। मटकों का इस्तेमाल हम वहां पे करेंगे जहां थोड़ी धूप पड़ती है, गर्म हवाएं होती हैं, जिससे कि जो मिट्टी से ये बना है इससे पानी ठंडा रह सके। गाइस, मैंने इन सबको बना के रेडी कर लिया है। ये देखो, आप देख सकते होंगे। ये देखो, अब फाइनली समय आ चुका है कि इन सबको पेड़ों पर टांग दिया जाए। जो दीवारें होती हैं उन पर रख दिया जाए जिससे कि चिड़ियां जो भी हैं वो पानी पी सकें, गिलहरी भी काफी सारा पानी पी सकें। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं। Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might